Lundi 23 juillet, toujours à 7 sur la place du marché de poésie du Festival des Voix Vives, la parole est à la lecture de tes propres textes. Alors je te demanderai de les citer, la source même, et puis tu es en face à face avec la caméra. La première lecture que je voudrais faire, c'est une page de ce petit roman qui s'appelle « Légère ». Le premier texte que tu écris d'elle, ces mots. L'écrivant dans la ferveur absolue, quand chaque virgule est un regard de désir et chaque point un baiser passionné. Tu écris « Elle » dans l'ombre de la maison, assise avec un livre, aimant ces livres recouverts à l'ancienne d'un papier cristal. Bibliothèque, elle dit en souriant, le plus joli mot du dictionnaire. Posant sur l'étagère du haut les livres dont elle est l'intime, aimant ce mot, intime, lui disant « Fais-moi l'intime ». Et alors, lui, caressant la paume de la main délicatement, ou embrassant avec timidité le lobe de son oreille, faisant l'intime, tout et toujours à peine. Aimant tous les mots de la peine, effleurer, frôler, frissonner, frémir, trembloter, chuchoter, murmurer, s'émouvoir, disant « Tes mains m'émeuvent » en fermant les yeux. Sous moi si neuve et que t'émeuves, mes mains rythmant fragile et doux, ton corps profond comme une rose, ta joie, ton chant est sans si doux, le désordre de chaque chose, qui sont les mots d'une chanson par lui écrite bien avant elle. Disant aussi que les mots ont une couleur. Michon, c'est de la terre, une palette de brun, du roux ou presque noir, ressemblant à de petits entassements de terre jetés contre le ciel. Tu les enlèves et tu n'as nulle part où poser le regard. L'ocre des champs que l'été embrasse, ce serait Traçard, Giono, André Bucher. Lui demandant « Mais le ciel ?» Nuageux, dans des dégradés de lilas, ce serait Holder, François Bon, Bobin. Lui insistant. Pas de bleu alors? Elle lui tendant soie de baricot. Ces éclats de bleu sont si intenses que tu ne peux pas les regarder longtemps. Lui ne comprenant pas tout ce qu'elle dit, alors elle, prenant sa tête et la posant sur son genou, se taisant et dans ses cheveux à lui et sur sa nuque, lui faisant l'intime. 328 mots, une éternité. Le deuxième texte s'intitule « Son corps », le troisième « Ce qu'elle tait » et tous les autres « Dernier amour ». De l'autre rive de la Loire. De l'autre rive de la Loire, je vous entends murmurer tout bas au col de ma chemise ces quelques mots qui m'ont blessé. Restez fidèles à nos paroles, jetés au vent et qui s'envolent, ô surtout, souvenez-vous-en de ces instants ténus où passe entre nous l'ombre du désir et sur vos yeux tant de douceur. Avant que la vie nous sépare, juste un détour par le plaisir. Je n'ai rien d'autre à vous offrir que ces instants de nulle part. Un peu d'eau fraîche avant l'automne, c'est dire bien peu de choses en somme quand on a fait un tel voyage. Je voudrais tant garder de vous l'image inquiète d'un sourire
surpris au bord des confidences. Peut-être un jour, dans une ville où désœuvré je marcherai, parmi les passants anonymes, je croiserai votre regard de femme apaisée et heureuse. Comme une, vers la quarantaine, les années l'ont rendue sereine. Nous parlerons de choses et d'autres. Nous aurons un silence ému. Je vous dirai, je vous en prie, laissez-moi vous raccompagner à la porte de vos amours. Une deuxième chanson, là, qui est le tout dernier texte que j'ai écrit. Un ami l'a mis en musique, mais je ne le connais pas par cœur. Volodia est le diminutif en russe de Vladimir. Et ce texte, qui s'appelle Volodia, Volodia, parle de Maïakovski et d'un autre Volodia, Vysotsky, le chanteur. J'en ai tant vu qui tombaient avant l'heure, quand les frelons répandaient la terreur de leur vol noir et massif, effrayant, la sirène dans les oreilles de l'enfant. Nulle part où se cacher, et le cœur se décrochait d'impuissance et de peur. Courir même ne servait pas. Les frelons me poursuivaient de leur dard de félon. Jusque dans la nuit sans fin, dans les rêves, ils me traquaient jusqu'à ce que je crève. Le ventre lourd de tout ce noir, de tous les morts giclant de ce sang noir. À 20 ans, j'ai marché dans les débris. L'Europe était un charnier et la vie avait fui toutes les rues. Les maisons avaient la puanteur des trahisons. Partout le même goût poisseux du sang, le même suin lourd et poisseux du sang, même sur le corps des femmes et leur ventre où plus rien désormais jamais ne chante. Entendez-moi bien, je marchais en vain tandis que paradaient les assassins. Moi je cherchais les mots, la poésie qui dirait le soleil, les champs, la vie. J'ai cru que la lumière viendrait de là, en entendant la voix de Volodia. Les mots résonnaient si fort dans sa voix que j'ai cru au miracle Volodia. Alors, la neige est tombée sur sa peau et l'a glacée jusqu'au cœur, jusqu'à l'âme. La neige l'a foudroyé en plein galop. Il est tombé d'un coup sans une larme. On a creusé dans la terre pour toi un grand trou noir, Volodia, Volodia, pour enterrer ta révolte, ton cri et tes yeux qui tremblaient de vie, de vie. Et moi, je me suis en allé au loin, chercher les mots fraternels et heureux qui guériraient de la mort du chagrin, Volodia, ton bonheur au fond des yeux. Et moi, qu'aurais-je fait de cette vie? Quelques chansons que je laisse aux amis, des mots, si peu de choses, et ma voix, perdue comme la tienne, Volodia. Merci Roger.